To pini labangso a-channel along pen neli lam ethe theni kaningjeji ninghang. Athe ke labangso kopi apotsi kaningje nangkok ma. Lake sonsuri alam kalilo. Isonve. Khei chinghon nangji, lapen longri me nangji pu alam aputhak. Khei longri ke lake a-ok isi lo. Labangso longri alongsi itum kedung thakso le pute khei ke konatlo kerengpo. Lasi khei kereng nangji pulo tangte, jasemet abangke itum Karbi Anglong, Karbi arat aphan kachari kacharlok atum, nanglitum pilo mana atum aphan nangpahai hura asonthotsi non ta nanglitum ta chepahaidun thek nangpo. Lapen nanglitum along henlo, nelitum ta, nelitum along lo nanglitum ta. Khei jongsi ilitum me nangji chok nangji pute atum achorak lam chechinidam tha. Keja abang jongsi nangji le pute rat ta do nangji. Lapen rat jongsi do nangji le pute keja abang do nangji. Keja lapen rat ke isinatlo. Lasi la sonni angbong isivet kecheplangji aphan ke nangtum longri longpat keja atum nanglitum matha parsikra non aphong akesung pen pangchengra nanglitum la ning chibi ha aphrang aphrang akesung ason, papar plot papar plot. Lake kam rorelo. Pusi neli nangtum aphan chiningrilo.